Iya. Cari krim api juga ada, Mpok. Oh, disiapin. Sedia. Sedia selalu, Ci. Bagus. Ini dia nih. Krim awet muda tanpa bahan pengawet dan kimia. Ngomong-ngomong sih, Mpok gimana sih kagak bilang-bilang sama Ipa kalau punya juga krim awet muda. Ipa kan pengen juga nyobain nih, Cing, ih. Lu mau? Ih, coba ya. Iya, coba deh. Iya, tuh. Buka dah, buka. Ipa coba ini. Ah, ah. Kan nyobain dulu bagaimana sih? Ah, ini mah sama aja nih rasanya, perasaan deh sama yang tadi Ipa cobain tuh yang krim buat pemutih wajah tuh. Oh, beda, beda, beda. Pantesan nih tuh, Cing. Lah, ini mah labelnya doang, no ditambahin. Oh, begitu. Oh, udah bohongin gua lo. Ya, sekarang lu rasain, lu pakai nih. Tuh, tuh. Rasain lu ya. Pakai pakai itu. Jangan bohongin gua. Jangan, enggak, Cing, ini enggak. Jangan, Cing, Cing, kan, Cing. Jangan. Jangan. Sayang, Cing. Cing, ini enggak bohong. Lu bohong apaan? Makan itu. Bos Babe. Diding kapan dong udah ketemuinnya? Aduh, sekarang aja ya. Aduh, Diding udah gak sabar. Sabar kenapa sih, Ding? Wah, lu kebelet banget sih, kayak orang mau buang air aja lu. Sekarang aja nih. Lu sama dia kan bukan muhrimnya. Lebih baik kan lu dengerin aja dulu. Iya aja, Bos. Nggak apa-apa deh, daripada kagak. Oh, situ tuh, situ tuh, Di situ. Iya. Bentar ya. Udah ngobrol. Iya. Neng. Neng di situ ya. Iya, Neng. Neng tahu nggak? Ah, si Neng kemana suaranya? Neng, kalau Neng itu buah apel randomnya abang. Kalau Neng itu anggur manisnya abang. Pokoknya nih sekarang nih, Neng nih hidup terindahnya abang deh. Aduh, Neng. Abang, dengerin omong-omongan abang nih bikin aye jadi batuk dah abang ini. Jadi apa, Neng? Jadi teman naksir sama abang? Hah? Laper. Hah? Dia lapar. Abang beliin makanan aja kali ya, Neng ya. Ya bungkus ya. Oh iya. Tiga bungkus tekor dong. Aduh, kapan? Gua mau ditikain sama si Diding, mau dikawinin. Kan lu tahu, gua masih perawan ting-ting, belum pernah kawin. Oh, Oma Nori mau kawin sama Bang Diding? Iya dong lah, asik kan? Jadi orang sabaran dikit kenapa sih? Dianya lagi dandan, no. Alah, bohong lu. Emang lu kagak serius? Sama gua? Pokoknya kalau lu kagak serius, gua mau ngambek. Gua nyeburin diri gua ke kolam. Ya, gua. Biarin gua rela mati. Mah apa sih? Ya, ya, gua nyemplung biarin. Sabar kenapa, Pok? Kagak ada gunanya, gua hidup sendiri-sendiri juga. Biar Waduh, Cing Nuri mau bunuh diri ya. Iya, makanya kawinin gua sekarang. Pok, waduh. Pengen keburu cepetan. Iya, Gua nyemplung biar. Maaf, emang Cing Nori bisa berenang? Kagak sih. Alam aja, kalau Cing Nori nggak bisa berenang, nanti jatuh kelilit, kan bisa mati. Rumah ini jadi angker. Iya. Rumah ini angker, kalau gua mati. Iya. Berarti gua jadi hantu dong. Iya. Enggak dah, gua mau nyari Diding aja dah ya. Ah. Diding! Diding! Kalau Koko mati. Mati atunya habis. Keturunannya kok begitu semua ya? Lu ngomong apa lu? Oh, enggak, maksudnya itu si Ucok. Pokoknya Diding masih kasih tau Kang Dadang kalau Diding mau kawin. Kang Dadang pasti bakal seneng nih kalau bilang Diding mau kawin. Aduh, bidadari gue datang lagi. Aduh, cantik amat ya. Hai, sendirian. Kan sekarang sama abang. Oh, Neng, Kenapa bang? itu Neng, enggak Neng. Abang tadi habis dari supermarket beli melon, beli anggur, beli apel. Hah, bang lucu. Oh ya bang, saya ada urusan Ya. ke Poleha. Oh. Ayo bang. Iya Neng, iya, hati-hati ya Neng. Iya, Bang. Oh melonku, apelku, anggurku. Bang Diding. Lela, dari mana? Diding, Oh. selamat ya. Oh, makasih. Bentar lagi, Bang Diding bakalan jadi ngkongnya Laila. Hah? Ngkongnya Lela? Maksudnya apa Lela? Bang Diding kan mau dikawinin sama Nenek Nori. Hah? Kan neneknya Laila. Jadi sebentar lagi, Bang Diding bakalan jadi ngkongnya Laila. Ah, aduh, Pok Nori. Nenek. Aduh, gimana dong? Kan kita mau nikah. Apa sama nih? Apaan? Ding! Ah! Ini kabur! Udah kejar aja. Ini tungguin, Ding! Tungguin! Amit-amit kalau gue mesti kawin sama nenek-nenek, nenek gerondong. Aduh, gue mesti gimana ya? Ini amit-amit cabang olahraga walet deh, gue mesti kawin lagi. Kawin betul nenek-nenek. Mendingan gue jadi KW 2, balik lagi. Gak bisa deh. Aduh, si Bulek lama banget manggil penghulu. Ini kenapa sih gelisah ini? Kenapa winter kenapa sih? Gimana gua bisa tenang kalau gagal? Encing lu bisa nekat tau. Ya, sejarah kok gak ada bagus-bagus. Katanya udah kayak layangan singit gitu. Sini nih, sini nih. Di situ ya. Situ dah tuh. Tanah. Ini bagaimana sih? Siap nih, Beh. Iya udah kelihatan begini. Mana si Diding? Sabar, Cing. Jon, mana nih penghulunya? Lagi dipanggil tuh sama si Robert. Sabar aja kenapa sih? Enggak, nggak sabar lagi, gue cepetan. Iya, nanti juga tahu. Tuh, tuh. Ini dia penghulunya. Assalamualaikum. Pengantin prianya mana? Jon, penghulu udah datang. Nganten lakiannya mana? Cepetan bawa kemari. Iya, sebentar. Enggak, sih, gimana sih? Bentar lagi juga datang. Nah, dia. Iya. Hah? Didi? Ya iya dong, Eka kan gak mungkin kawin sama Yey. Ya iyalah, kan kita sejenis. Ya. Jangan berantem, kenapa sih? Nih, Bang. Bagaimana? Innalillahi wa inna ilaihi Bang, begitu. Cing, pingsan. Bangun, Cing. Kok, ini gimana sih, kok? Ini gara-gara si Diding nih. Saya juga Cing. kawin melulu sih. Cing bangun dah, Kain Cing. kapannya Cing. siapin. Halo, apa kabar semua? Jon, sekarang saya nggak usah dicariin jodoh. Udah dapet. Ganteng, kaya, orangnya ketawa terus. Saya gembira. Dengerin. Bagus kan ya kalau udah gitu. Mana orangnya? Ada. Jadi panggil ya. Iya. Ini kan. Ganteng kan? Iya, ganteng. Kaya. Ajar lagi. Senyum terus. Cakep ya? Seimbang kan? Gimana sayang? Iya kan? Gua mau kawin. Gua mau kawin. Kok gua sih? Gua mau kawin. Gua mau kawin. Gila ya?